האָט ניט איינמאָל שוין די הויט פון מיר געשונדן, דעם מאַרך פון מיר אויסגעזויגן, געלאָזט אין הוילע וואונדן. נאָר אויסקאָרטשען די וואָרצלען מיר האָט קיינער ניט געקענט. און אָט אויף איר זעט מיך, לעב איך אויף דער וועלט. אַ הויכער בוים, אַ שיינער בוים, אַ שטאַרקער בוים. וואָרט און ניגון. רות לעווין דערציילט וועגן ייִדישע קולטורעלע טוערס, שרײַבערס, קאָמפּאָניסטן, זינגערס. שלום עליכם טייערע צוהערער. ערב פסח, דעם ניינצנטן אפריל 1943, האט זיך אנגעהויבן דער ווארשעווער געטא אויפשטאנד. היי יאר פאלט אויס ערב פסח אויף דער זעלבער דאטע. זאָג ניט קיינמאָל אַז דו גייסט דעם לעצטן וועג. הימלען בלײַענע פֿאַרשטעלן בלאָע טעג. קומען וועט דאָך אונדזער אויסגעבענקטע שעה. ס'וועט אַ פּויק טאָן אונדזער טראָט, מיר זענען דאָ. קומען וועט דאָך אונדזער אויסגעבענקטע שעה. ס'וועט אַ פּויק טאָן אונדזער טראָט, מיר זענען דאָ. פֿון גרינעם פּאַלמען-לאַנד ביז לאַנד פֿון ווײַסן שניי. מיר קומען אָן מיט אונדזער פּײַן, מיט אונדזער וויי. און וווּ געפֿאַלן ס'איז אַ שפּריץ פֿון אונדזער בלוט, שפּראָצן וועט דאָרט אונדזער גבֿורה, אונדזער מוט. און וווּ געפֿאַלן ס'איז אַ שפּריץ פֿון אונדזער בלוט, שפּראָצן וועט דאָרט אונדזער גבֿורה, אונדזער מוט. ס'וועט די מאָרגן-זון באַגילדן אונדז דעם הײַנט, און דער נעכטן וועט פֿאַרשווינדן מיטן פֿײַנט. נאָר אויב פֿאַרזאַמען וועט די זון און דער קאַיאָר, ווי אַ פּאַראָל זאָל גיין דאָס ליד פֿון דור צו דור. נאָר אויב פֿאַרזאַמען וועט די זון און דער קאַיאָר, ווי אַ פּאַראָל זאָל גיין דאָס ליד פֿון דור צו דור. דאָס ליד געשריבן איז מיט בלוט און ניט מיט בליי. ס'איז ניט קיין לידל פֿון אַ פֿייגל אויף דער פֿריי. דאָס האָט אַ פֿאָלק צווישן פֿאַלנדיקע ווענט דאָס ליד געזונגען מיט נאַגאַנעס אין די הענט. דאָס האָט אַ פֿאָלק צווישן פֿאַלנדיקע ווענט דאָס ליד געזונגען דאָס פּאַרטיזאַנער-ליד, וואָס מיר הערן איצט אין דער אויספֿירונג פֿון חווה אַלבערשטיין, איז אָן אַ ספֿק דאָס פּאָפּולערסטע ליד, וואָס איז אַרויסגעקומען פֿון דעם חורבן. בײַ די אזכרות פֿון דעם חורבן אַריבער דער גאַנצער וועלט זינגט מען שטענדיק דאָס ליד אין כּבֿוד פֿון די געפֿאַלענע פּאַרטיזאַנער און קעמפֿער פֿון געטאָס און לאַגערן. מיט אַ יאָר צוריק האָב איך שוין דערציילט, אַז דאָס ליד איז אויפֿגעקומען אין 1943 אין ווילנער געטאָ. דער מחבר איז געווען אַ יונגער בחור, הירש, אָדער בײַ ווילנער, הירשקע גליק. די מעלאָדיע, וואָס איז צוגעפּאַסט געוואָרן צו דעם טעקסט, שטאַמט פֿון אַ רוסישן ליד פֿון די דרײַסיקער יאָרן, געשאַפֿן דורך צוויי ייִדיש-סאָוועטישע לידער-קאָמפּאָזיטאָרן, די ברידער דמיטרי און דניאל פּאָקראַס. דאָס ליד איז גיך אויפֿגעכאַפּט געוואָרן און האָט האָט זיך פֿאַרשפּרייט צו אַנדערע געטאָס און לאַגערן און איז פֿאַרבליבן ווי אַ ווירדיקער אייביקער מאָנומענט פֿון דעם ייִדישן ווידערשטאַנד. דעם 24סטן אַפּריל. מערקן מיר אפ הירש גליק'ס געבוירן טאג. ער איז געבוירן געווארן אין ווילנע, האט אנגעהויבן שרייבן לידער אין העברעאיש, אבער שפעטער אונטער דער השפעה פון די פאעטן פון יונג ווילנע איז ער אריבער אויף אידיש. גליק האט ארום זיך געזאמלט יונגע שרייבערס וואס האבן איינער דעם אנדערן פארגעלייענט זייערע שאפונגען, שפעטער האבן זיי ארויסגעגעבן דעם זשורנאל יונגוואלד אין 1939, און דאס איז אויך געווארן דער נאמען פון זייער יוגנטליכער ליטערארישער גרופע. מיט א יאר צוריק האט פראפעסאר דוד כץ אפגעזוכט אין ווילנע הירשקע גליק'ס א ליד וועלכעס איז נישט אריין אין דעם בענדל וואס איז ארויס אין 53 אין ניו יארק, הירש גליק, לידער און פאעמעס. דאס ליד הייסט יום טוב. און ס'איז א ליבע ליד צו דער שיינקייט פון דער ווינטערדיגער ווילנע. עס איז געדרוקט געווארן אינעם ווילנער אמת, די סאוועטיש-קאמוניסטישע מלוכישע טאג-צייטונג אינעם נומער פון פרייטאג דעם זיבעטן פעברואר 1941. דער נומער, אזוי ווי אלע נומערן, איז א סטאליניסטישער פראפאגאנדע בלאט, וואס איז אזוי מיאוס געקומען מיט רעגירונגס צוואנג אויפן ארט פון דער וואונדערליכער, פרייער, פארשיידנארטיגער ווילנער יידישער פרעסע. אט איז דאס ליד. יום טוב. דער שניי האט אויסגעקאלכט היינט מיין געמיט, שפאן איך מיט זינגענדיגע טריט ווען ס'חלומ'ט נאך די שטאט אין זיסל דרימל. די לופט איז מעסער-בלא ווי שארף אין מענטע. צווישן זילבער-בערג פלאטערט דורך א בלויע לענטע די וויליע. ס'חלומ'ט נאך די שטאט אונטער דער בלויער קאלדרע פונעם הימל. א שומר מיט א בלויען בליק איז דער רויטארמעער אויפן בריק וואס וואכט. עס קומט דער טאג אויף בלויע קריעס. רייבט דער שומר אויס די וויעס און טרייסלט פונעם פעלץ אראפ די נאכט. די ביימער זענען כלות אין שנייאיקע גירלאנדן. זיי בייגן זיך אריבער די זילבערנע ראנדן צו שפיגלען זיך אין טייך. ווער וועט פון אלעמען דעם רויטן זון-אויפגאנג געפעלן? נאָר ס'קייקלען פֿון געלעכטער זיך די וועלן, זיי האַלטן ניט קיין סוד און פּלאַפּלען עס פֿונאַנדער גלײַך. און אינעם ריטעם פֿון יום-טובֿדיקע טריט שפּילט זיך מיר אַ ליד, און אויפֿן זילבער-זוניקן וויליע-ראַנד פֿאַרשרײַב איך אין שניי, אָ, וויליע! פון צופיל פרייד טוסטו מיר וויי, ביז ווייטיק פארטיף איך מיין ליבשאפט צום לאנד. יום טוב פון הירש גליק. ווען ווילנע איז אין 1941 פארנומען געווארן פון די נאציס, איז הירשקע צוזאמען מיט זיין פאטער אוועקגעפירט געווארן אויף ארבעט צו די טארף גריבער, נישט ווייט פון ווילנע. ער האט אין די לאגערן אסאך געשריבן, געמוטיגט די מענטשן. זיינע לידער האט ער געשיקט אין ווילנער געטא, וואו זיי זענען צוויי מאל פרעמירט געווארן אויף קאנקורסן. אין מאי 1943 איז גליק אריבערגעפירט געווארן צוריק אין געטא. בעת דער ליקווידאציע האט ער זיך געפרואווט דורכרייסן דורך דער נאצישער ארומרינגלונג, ער איז אבער אריינגעפאלן צו דער געשטאפא אין די הענט, און מען האט אים אוועקגעפירט אין קאנצענטראציע לאגער גאלדפילדס אין עסטלאנד. זומער 1944 איז ער אנטלאפן פון לאגער. און אומגעקומען אין קאמף קעגן די דייטשן אין די וועלדער ארום גאלדפילץ. ער איז געווען 22 יאר אלט. מיר האבן צו פארדאנקען הירש גליקן פאר נאך צוויי פאפולער געווארענע לידער געזונגען אין ווילנער געטא. שטיל די נאכט איז אויסגעשטערנט, וואס איז געשריבן געווארן אין 1942, און דאס זאנגל. מיט א יאר צוריק האב איך דערציילט די געשיכטע פון דעם ליד שטיל די נאכט איז אויסגעשטערנט. און דאס מאל וועלן מיר פארענדיגן די אודיציע מיט דעם ליד דאס זאנגל. אפשר עמעצער פון אייך, טייערע צוהערער, האט געהערט אמאל דעם זינגליד. די איינציגע רעקארדירונג וואס איך האב געפונען איז פון סוזאן לעוויטאן, לעוויטאן, אויפן יוטיוב, פון א קלעז קעמפ קאנצערט וואס איז פארגעקומען מיט עטליכע יארן צוריק. דער קוואליטעט איז נישט איי-איי-איי. אבער א דאנק דעם האב איך צום ערשטן מאל געהערט דעם ניגון פון דעם זאנגל. דאס ליד איז געשריבן געווארן אין 1943 און איז אפשר דאס לעצטע ליבע ליד פון הירש גליק. ווי ביאליק זאגט, וויי, ער האט נאך א ליד געהאט, און פארלאשן איז דאס ליד אויף אייביג. דאס זאנגל. סוזאן לעוויטאן. Hirsch Glick was a brilliant poet in Vilna and a partisan. He lived a very short life and left endearing and powerful melodies and words for us. One of which is דאס זאנגל. And even if you don't understand a word of Yiddish, the sound of the poetry of the language is exquisite. But if you know what it means, it's even more astounding because this song was written, written while Hirsch Glick was working digging peat in forced labor in Estonia before he was murdered. And the song is about two people falling in love. And one says to the other, Your hair is as blonde as the cornstalks, and your lips beautiful like little carrots. Will you be mine? She said, Yes. And the sun was setting, and he blushed red as the sunset. And then, as the moon arose, pulling the stars behind over their heads, the trees became a chuppah, דאס זאנגל. בלאנד ביסטו ווי א זאנגל, שיין ווי דער זון־פארגאנגל. פיר מיך דורך בארג און טאל, און איך דיך נאך אמאל, ביז מיר וועלן זיך שיידן. און וועט איר זען ביים שיידן, אין ראזע שקיעה־ביידן, ליפן ווי מערעלעך, אויגן פול טרערעלעך, און בעסער גארנישט רעדן. הער, מיידל, מיין פארלאנגל, אין ראזן זון־פארגאנגל, שווער מיר ביים זונענשיין, אז דו וועסט מיינע זיין, און זי האט אים געשווארן. און זי האט אים געשווארן, פורפור איז ער געווארן, פורפור ווי דער פארלאנג, פורפור ווי זון־פארגאנג, הינטער די בלאנדע קארן. אין פאסטעכס פייפל־קלאנגל וועשט זיך דער זון־פארגאנגל, און אין די הימלען טיף די לבנה א זעגלשיף. איז שוין אַרויסגעגאַנגען, איז זי זיי נאָכגעגאַנגען און שטערן אויסגעהאַנגען, און שטערן איבער די צוויי, און ביימער צווישן זיי שטייען ווי חופה-שטאַנגען. און דאס איז די היינטיגע פראגראם פון אונזערן קולטורעלן קאלענדאר. זייט געזונט פון ירושלים. אַ שיינער בוים, אַ שטאַרקער בוים. איר האט הערשט געהערט אן אריגינעלע פראגראם פון ראדיא אידיש פורטוס. איר קענט געפינען די פריערדיגע אוידיציעס און אנדערע פראגראמען פון אונזער ראדיא אויף פאדקעסט. קלאפט נאר ראדיא אידיש פורטוס אינעם זוך-פענסטער פון אייער פאדקעסט באזארגער און איר וועט זען אלע בנמצא אוידיציעס. אידיש פורטוס איז אן אומאפהענגיקע קולטורעלע ארגאניזאציע וואס רעכנט זיך נאר אויף דער שטיצע פון אירע מיטגלידער און נדבנים. איר קענט אויך העלפן פארשפרייטן אונזער קולטור. גייט איבער צו אונזער וועב-ארט www דאט אידישפורטוס דאט ארג, www yiddlshpourtous דאט ארג. דארט וועט איר זען ווי אזוי דאס טון און אסאך צו לייענען. האט הנאה.